L'un des paramètres les plus fondamentaux d'une société développée est la sécurité alimentaire. Selon les rapports officiels, Israël ne fait pas un très bon score sur cette question. Près de 19% des Israéliens ressentent une insécurité alimentaire et la situation ne va pas en s'améliorant. Ces faits sont confirmés par un récent rapport de l'OCDE selon lequel les prix des produits alimentaires sont plus élevés que dans tous les autres pays occidentaux. המזון עולה יותר מדי כסף. בערך פי 2.5 פי 3 ממה שאותו מזון עולה באירופה. אני קונה רק דברים בסיסיים, אין פה דליקטסים, אין פה משהו. יש פה רק דברים בסיסיים, עוף, בצל, תפוח אדמה וכאלה. Les donateurs du Keren HaYesod, Appel unifié pour Israël, sont les partenaires d'un nouveau programme de l'agence juive visant à changer cette situation, faire baisser les prix de la nourriture et rendre les prix des produits de base abordables pour tous. Telle est sa mission. הפרויקט הזה כולו מבוסס על שני עמודי תווך. אחד זה הורדת מחירים משמעותית בכלל בכל הארץ, והשני זה סיוע והגברה מעורבות קהילתית בכל קהילה וקהילה. Cette nouvelle initiative, soutenue par le Keren HaYesod, vise à apporter une solution au coût élevé de l'alimentation en créant une chaîne nationale de coopératives alimentaires gérée par la communauté, proposant des produits alimentaires de base à des prix nettement plus bas. Des légumes de haute qualité, des produits laitiers frais, des fruits, de l'huile, du sucre et de la farine, du poisson, du poulet, des céréales et bien d'autres choses encore. Et lorsque l'on rentre chez soi avec un sac d'épicerie, on ne manque vraiment de rien et la facture est bien plus légère. הקואופרטיב כאן בשדרות ייתן מענה לציבור הרחב. אנחנו רוצים להוריד את המחירים. Le coût de la nourriture dans cette nouvelle coopérative est inférieur de 17% à ceux pratiqués dans les grandes chaînes israéliennes. התוכנית הזאת הוא פרויקט שמבוסס על כלכלת שוק חופשית, והפילנתרופיה היא קיקסטארט, היא התחלה. מתוך תפיסת עבודה שאומרת שבלי כסף פילנתרופי יהיה קשה להרים את המיזם הזה, אבל לאחר תקופה מסוימת הפרויקט נמשך ללא מגע יד תורם. Le Keren HaYesod, Appel unifié pour Israël, soutient cette initiative qui doit permettre l'ouverture de 40 coopératives dans la périphérie au cours des 4 prochaines années. Ce concept a été bien réfléchi pour créer un espace permettant de faire ses courses et d'accueillir la vie sociale. Les coopératives locales seront gérées par les membres des jeunes communautés soutenues par le Keren HaYesod à UI, gens qui veulent apporter une contribution. Le premier magasin s'est ouvert dans le Negev, dans la ville de Sderot. D'autres doivent ouvrir au cours des prochains mois dans tout le pays. Le premier pas d'un long voyage. לקחת את האוכלוסיות היותר חלשות ולתת להם הזדמנות, לתת להם כבוד ולתת להם כוח, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות.